Champa awar thanani bising khobjaknai sikari bari amchayo kaisa tomtom Malkhung bike Thutaiwi Sak Dukhu Mankha Khoroktham saimanka tini dipor dam 27 dam bachi tham tamma jorao Champa awar thanani sikari bari amchayo tomtom bike Thutaiwi Khoroktham ni Sak Dukhu Mankha party mungno nugui amchani lokurok logino fire service no Khoroktham horke khapromui thango fire service ro Sak Dukhu Mankha rokno khosai khwai bkhakste saknai nyogo tlangai thango tabuk borokno sakna jagoi tongo hne saikhanarka fire service ni khoroksa adong আপনি কি বাইকে আছিলে না আমরা টমটম আর তাইনি বাইকে আছিল কয়জন আহত হয়েছে দুইজন আপনার লইয়া আমরা তিনজন বাড়ি কোনে নে লঙ্গাই আওয়ার চামকো বেশ